ajangba sarasademtsür. Ni asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne tenüng nung nenok ajak yangi ajemalua na külemtsü aita lir. Oba nai moajangma. Onok tashi maitbatem, onok mapensabatem, ajak Kibuba ne nem bendanga agütsür. Kibubai meshitetjang. Tanü idaki obalatem anogo Kibuba ne dang temoatsü meshia aser ne tenüngsanga onoki amunger. Obalatem moatsüba asoshi Kibuba ne dang kanga dang pelar ta ashir. Aser item ajakji ne taochi yong. Anungji onoki na tushir aser na külemer. Tenüngsanga onoki ken atendang nai moajang. Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungsang. Amen. Obala temeim koda tulu, ken züngdangba 110 ji laodi. 110, Obala temeim koda tulu. 112, Obala Temeim. Iba ama occasion ken ya ken aikati junga mashi, anungji ano lepshia adentsü. Anungji aremzüka, angazüka adentsü ni maneni mepishir. Ken züngdangba 361. 361, Obalatem Tamang. Kenzüngdangba 421 tia lapokti, 421. Tsüngremi obala moajang. Maneni ano ken züngdangba 110 dang dogi ken meyipdi, 110. Obala meim koda tulu. Kentener ajak Tsüngremi moajang. Nüngdaktem kar metet pelar. Tanü tebutem anogo, alima junga nung sentong tajung yanglua, agidagi asen arogo nunga fellowship ajak nung yamaji sentong yanglur agidagi, ajak temoatsü angutsü, tebutem kuinak arua lir, aser ano tebutem yagi marutetertem alir. Maneni tebutem ajak asoshi asenoki sarasadem nung yaridi. Tanübuba nung, tanita 22 nungi 25 tashi, Changtongya Baptist Arogo nung Mother School agitsü, iba nung atentsü Mrs. Achila Secretary, Mrs. Moala Longchar, Mrs. Renem Songla Ozüküm, aser teyari tepertem oa atentsü, parnok atema maneni sarasadem nung yaridi. Tanü Youth Sentep aji combine, Kohima Ao Baptist Arogo aser DABA ta külemi, tuagi Kohima Ao Baptist Arogo nung Youth Arogo ana külemi aji sentong sentep agitsü, iba nung atentsü atema asen arogo nungi lanur 85 shika atutsü lir, sentong atema aser parnok taru tao atema maneni asenoki sarasadem nung yaridi. Lokti ajak külemi sarasadem mapang ka kiner, iba ya tanü 2 baji nungi asen chirtem, DABA chirtem aser alima ajak nung, India lima ajak nung NET exam agitsü lir. Iba NET exam May 3 nung agia liasü, saka aji alima tesem kar nung question paper ji leak asüba ajanga aji tanaben agir. Lanur ishika iba shisa pulu khuret ajanga pei sasa süsüta süogo, India lima tesem balala nung. Aser iba exam agütsütsü asoshi asen arogo nung ya, aji asen DABA chirtem aika lir, asen kin lanurtem aika lir, lanurtem atema iba exam agütsütsü kanga khuret tulu lir. Anungji iba ya parnok asema alima tatem masü teja bilemdakji. Ajak dangbo takok mangutsü ako. Anungji mokok tetakasa, metong tetakasa, iba ya tatem masü ano Tsüngremi parnok atema lenmang tajungba lapokjia lir ta lanurtem nem tangatetba agüjang ta sarasademtsü. Tsüngremi mulungba süra takoker aika tokdakjang, Tsüngrem ket nung takokbaji ali nung, takoker rongdong lanur aika tendakjang ni ta asübaji. Aji tsürabur lanurtem ajak khuret bena iba atema arnemdaki, anungji asenok ajak külemi longjemer iba exam atema sarasademdi. Külemi sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na ozü temoatsür, ozü tiarir, ozü tekümzüker, tia ajak nung ozü tejunokdak. Nai onok moatsür. Kibuba tanü na chirtem külemi longjemer na tsüngdang sarasademer. Ozü teimla na khurettem ajak na dangi benarudang, Kibuba Tsüngrem taküm Tsüngrem shibai ozü sarasadem langzür, shibai na chirtem moatsür. Kibuba taküm Tsüngrem tsüngdang onoki sarasademer. Tanü koba Kibuba Tsüngrem NET exam agütsütsü asoshi lanurtem koi naka Kibuba Tsüngrem atentenar Kibuba Tsüngrem. Yamaji tera tanü iba exam agütsütsü lir. Kibuba Tsüngremi parnok ajak nem tasü tai chisa agüjang, parnoki kechi Tsüngrem tenüng nung meranga züngogo, tajungtiba nung zülutettsüsa, Tsüngremi moajang ni, Tsüngrem nai mulungba dang süra, ozü chirnur rongnungi, Takoker jenti adokdakjang ni, Kibuba Tsüngrem nai moajang, chirnurtemi Kibuba Yisu tenüng nung takokba lir ta parnok taküm nung ajangshitsüsa nai moajang, shisa apulu süta kor ta bena lir, Kibubai parnok ajak nem ani süngzük agüjang, tasü tai tanela agüjang, Kibuba Tsüngrem takok mongua kasa, nai parnok asoshi temoatsü tuluba artemja lir ta, lanur shiai item ajak tangatetba nung agizüktettsü nai moajang. Lanurtem aser chirnurtem, Kibuba Tsüngrem iba exam agütsütsü asoshi arnemtepdang, Kibuba Tsüngremi parnok ajak nem alishi tanela shisatsü ajak nung tashi tasen agüja moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tenüngsang agi pa sengkümi yang, aser pa talidaki sanga yang. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taoji, aser putu ajak dang, pa temulung lemtetba taten maka. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga, asenok ajak moajang. Yangi ni teti aküm agüja aliba arogo nung sannüker, aser toklang tenzükertem, aser Khrista dak amangba purtem. Tanü Kibubar anogo June 21, 2026 nü, Tsüngrem külemtsü asoshi tekülem daki amangba purtem kuinangka aita lir tamasa ajak dang, anepdang tajung salem den külemi, Tsüngrem temeim salem lemsateper aser tekülemertem ajak Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga pelashishia agizükba lemsateper. Tanü ya kanga dang tongtibang anogo ka lir, alima ajunga nung obalatem asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, sentong tajung renemer, meraketa, akümketa amungba anogo ka lir. Aji oda tanü asen arogo nunga sentong tajung renemer, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü renema bener arua lir. Asen arogo nung, tebu tajungtem aika Tsüngremer mapang nung iba lima nungi pilaogo. Tsüngrem sentong atalogogo parnok taküm nung, asen arogo nungi ano Tsüngremi arishi moatsüba tebuti tajungtem sarasadema, iba anogo yabo Tsüngrem nem kanga dang tenüngsang agütsütsübaji kanga dang tetemsü ta, aser Tsüngrem tenüng oludaktsütsü kanga dang tim ta angateta tebu tajungtem kuinangka tanü iba tekülem nung tena lir. Aser iba den külemi media ajanga tesem balala nungi tekülemertem talisa tebutem kuinangka media ajanga shilem agidagi ajak dang onok tetsütem aser chirnurtem ajanga tepela tebutem anogo salem tamasa lemsateper. Meraketa aliba obala tajungtem, nenoki onok ojalatem aser chirnurtem asoshi bendanga agüja, ani bilema arema, ya tsüra ajak arema, shisa pulu khuret ajak kokteta, shisa pulu khuret jenti liaka item ajak ama toker onok anepaluba asoshi, aser onok dang temeim sayuba asoshi, onoki obalatem aser kinungpotem, nenok dang kanga dang pelar ni, aser onoki tanü nenok teshir, aser onoki nenok kanga dang meimer ta asenok den lemsateper. Iba anogo temenungratsü ka, temoatsü agizükba mapang ka asütsü asoshi, tekülemertem ajaki sarasadema amentsü asoshi ni tamasa ayongzüker. Iba anepdang maneni ailen jajartem kar danga iba tekülem nung arua tensema lirabang, nenok arua atenba ajanga tekülem tebur jungdaktsür. Maneni dang Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga nenok pelashishia agizükba lemsateper. Music director ya anir, Sentep tenzükdang, ken atemba ajanga asenok tanela nung temoatsü jenti nguogo. Iba den külemi, senti kongro telok ajanga mapang ajak nung tekülem tebur junga, naru balala metenba ajanga tekülem tebur jungdaktsür. Anungji parnok danga kanga dang pelaba ibaji tamasa lemsateper. Tanep akiyonga aotsü sentong arogoi kanga tajunger nema lir. Anungji sentong tarensen ka nungi ka ta akiyonga aotsü. Anungji item sentong ajak nung asenok ajak temoatsü angutsü tanela nung saksülema amentsü asoshi ni tekülemertem ajak ayongzüker. Asenok telok ajaki ken ka atentsü, ken züngdangba number 112, Obala Temeim. Hymn number 112. Iba ken ya asenoki atentsü, asenok külemi noktaker aser iba ken ya tener külen tekülem nung asenok ajak Tsüngrem senzüng ashidakja aser temoatsü angutsü asoshi lokti ajaki temulungjang nung sarasadema atadang asenok den Mrs. Kümzükla stage ya arua agi sarasademtsü asoshi tamasa mepishia asüngdanga atar. Ken number 112, Obala Temeim, lapokrabang asenok ajak külemi noktaker tendi. Asenok den sarasademer. Temeshi, temeshi, tulusang tamarener kodaker Tsüngrem. O Kibuba, na koda tulu lir, na koda temeshi lir, na koda sentsüwangshi Tsüngrem lir. Hallelujah, Oba, onoki ne tenüng kanga dang sanger. Kibuba, ne temeimbo kecha agi ya metemdanga tishitsü makok. Iba temeim yabo kanga dang tesadem lir. Iba temeim ya kanga dang tarok lir. Aser iba temeim ya kanga dang temeshi temeim lir. Hallelujah, Kibuba. Iba temeim tulu asoshi onoki ne tenüng kanga dang sanger. Tanüba Kibuba, Iba temeim agi alangzüka toktsüba ne chirtem koika tekülemsü ki aita lir Oba. Onok tashi maiba takümtem, ne tsüngdang tajung kecha minyaktetba, aser onoki taküm yimya agi melitetba takümtem, tesembatsü aser tamakok agi sünga lir. Kibuba, tanü ne temeim tulu jagi onok meshitetjang, onok merüktetjang, aser Oba nai onok semdangangma. Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba anogo temeshi amung nung, alima junga nung Kibuba ne dak amanger ne chirtemi, na külema ne nem tenüngsang tulu agütsüba anogo nung, Kibuba Tsüngrem, alima aika nung tamangertem rishi kangshi tia nung lir, alima pangdak ozüng talemba ki alembanger, Kibuba na sadema mekülemteti, adendena tsübu süda shisa pulu süda Oba, na külemdaki, O Tsüngrem parnok nem, ne temeim taochi agüjang mano, tasütai tanela agüjang Oba, aser item limatem nung ano talidang, tanela milak jangrujang ni ta Oba onoki sarasademer. O Tsüngrem, nai kanga dang onokbo meim, aser Kibuba, ozü Dimapur ao arogo, onoki aibendang tesüiba mapangtem indang ama adoker. Saka kodang meyipa onoki jaja aruba indang bilemdanger Kibuba. Ozü arogo ya, tenlaki tila ka nung dang, tamangertem sentepa na külema aru. Tanü onoki itemji bilemtetdang, O Tsüngrem, tanübo nai balaka nung dang yamai, ano tekülemsü ki ter tashi renloka yangriteta, yangji nüburtem jenti sendena satem satema, satok satoka na külemtsüsa Oba, ne ya tashi moatsü koni. Hallelujah, Kibuba ne tenüng kanga sanger. O Tsüngrem, onoki item temoatsütem bilemdangra, aser züngdangra züngdang matsü makok. Onok mulungjang nung bilemaka item ya bilemjemtsü makokba. O kodaker Tsüngrem, tanüba yangi mokrema aliba ne chirtem longjemer ne tenüng asanger ako. Kibuba aji oda ano, tenlaki nung marutetertema, tesem balala nung kong lidir kechi nung lidir liaka, kasa mapang nung na külemtettsüsa, lenmang balala lapoktsüba, arogo nung mitem inyaktsü rongsen lenmangtem moatsüba, hallelujah, Kibuba, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O Kibuba ano, nai ozü arogo nem, tintet rogotem jenti dang moatsü, aser item ya Kibuba, nüburtem asoshi, arangshidak longzüng tajung ka ama, Kibuba nai ano maneni dang item tintet rogotem mulungsentsü, tekolak shisatsü ali temangshia junga, Kibuba ne temeim agi, ane koshia metoktsü nai awa panga ne ka liang ni ta Kibuba dang sarasademer. O tulusang taküm Tsüngrem, tanü iba anogo tulu, obalatem temeim bilemteta, tenüngsang agütsüba anogo tulu nung, nai moatsüba obalatem asoshi Kibuba, ne dang pelarako, ne tenüng asangerako. O Tsüngrem, akümliwa jaja yonga aodang, kibong nung obalaji, aji oda rongnir tulutiba aser tajungtiba lir. Kibong nung jala jabasotem aser ojalatem, tia balala jurua jajadang, O Kibuba, nai obalatem onok asoshi ani süngzüktettsüsa moatsüba ne tenüng kanga sanger. Kibuba taküm Tsüngrem, ano maneni dang, tintet rogotem, Kibuba, oda iching problem agi, tesentepdaki tenlaki dangi maruteti, pei kidang Kibuba iba tekülem munung rasüta, O Tsüngrem parnok, kanga dang, ne nungi taochi agi ne alir ko, tematiba Kibur Yisu, parnok nem nai tepela tesünep, ani süngzük aser taneptsü agüjang ni ta, item tintet rogotem asoshia maneni onoki sarasademer. O Kibur Yisu, oda nai moatsüba obalatemji Kibuba ano ne den na mesüka litepba, aser ano koshia taküm tazüokba nung, aser Kibuba ano ne den commitment süa litepba obalatem asütsüsa, Kibuba, tanep onoki ne dang sarasademer. Parnok nem nai shisatsü temetetba tulu agütsü, aser Oba item ajak madak ano Kibuba, tajung tamajung bendangteta angatetba obalatem südakjang mano ta Kibuba ne dang sarasademer. O Tsüngrem, aji oda tang nungi tenzüker iba sentong, sentong lenir, o jembir, aser ano shilem koi ka agitsüba lir. Parnok ajak nai ajungketa amshiang, aser iba jagi mena lir shiai, temoatsü kakabo ngur dang iba kidang nung ya ayazüktsüsa, Oba iba tekülem tang nungi tenzüker tembang amao tashi, ne taochi mishia sarasademer, item ajak nai mulungba ama sang. Amen. Ken tajung ka ajanga, Tsüngrem tenüng asangtsü asoshi, Mr. Matsüng Yangar nem tang mapang agütsür. Makamai sensa tia kibong ka nungi, jala jabaso khuret tulutem, tangar kibong temeneba kümnüta, timtem tarokong jenti aben. Oba ni na meimer sentsü tulu lir. Oba ni ne tsüngdang sentsütsür ka kümogo. Ne meimba nibo kecha kütsütsü meliaka. Saka iba ken agina shiruba. Shirang yipten nung tasü oldaka lidang, Tsüngrem dang arishi meshitsü. Tashi mangatanür süka lepa meimla, kechiang kübu atok satsü. Oba ni na meimer sentsü tulu lir. Oba ni ne tsüngdang sentsütsür ka kümogo. Ne meimba nibo kecha kütsütsü meliaka. Saka iba ken agina shiruba. Tamangsütsü alemang tai nung aodang, taremzük agi Tsüngrem teyu ali nung Oba na mashinga mali, Tsüngremi Obala moaja. Oba ni na meimer sentsü tulu lir. Oba ni ne tsüngdang sentsütsür ka kümogo. Ne meimba nibo kecha agütsütsü meliaka, saka iba ken agina tushiruba. Saka iba ken agina tushiruba. Amen. Jabaso ajanga, Oba ni na meimer aser iba ken ya ajanga na tushir ta tebutem ajak kanga dang moatsüogo, tebutem ajak temoatsü südaktsüogo, kanga dang pelar. Jabaso taküm ken atenba ajanga, ken tetentsü tajung, ken süla tajung ajanga maneni Tsüngrem sentsüwangshi südakjang ta moatsür. Tang mapang nung asenok dangi, Lai Azüngtsü Sangpang Temsütushi, Tenüngsang Ken 112:1 nungi 9, tang azüngtsü asoshi mapang agütsür. Agüja aliba Temeshi Lai o, Tenüngsang Ken 112, tukong 1 nungi 9 tashi, ni yamai azünger. Nenoki Kibuba sangang, Kibuba tsüngken tsübuba nung nisung tepelatsü. Shibai pa temelaba nung tepela tulu angur, pa metsü alima nung tashi tulu alitsü. Tindang putu moatsütsü. Azük aru aser rongsen pa kidang alitsü. Aser pa temeshiba teti tatem maka alitsü. Ochishir dangi amang nung sangwa adoker, pa taochi aria bilemba aser temeshiba agi sünga lir. Nisung shibai aochia benshir aser aputsür ajijunger, pai pei jenjang ochi nung ayutsü. Kechiyong pai kodanga marakzü alitsü. Ochishirbo teti tatem maka bilemteta litsü. Pai tamajung osang tsübua malitsü. Kibuba dak amanga pa mulungjang akang akanga lir. Pa anemertem madak pa tejangraba mangu tashi pa mulungjang akanga lir. Pa metsübui alitsü, pai angati lemshir, pai sensaker nem agütsür, pa ochiba teti tatem makai alitsü, pa tezü tetushi nung ajungkettsü. Tsüngremi pa o angashia ajak moajang. Ola tejangja ajanga, Tsüngrem o azüngba nung, tekülemertem temoatsü ngudaktsüba asoshi, kanga dang pelar, Tsüngremi tazünger taküm maneni moajang. Tang mapang nung, ter shilem aser Tsüngremer temoatsü balala nungi tenla bendenba mapang alitsü aser iba sentong ajayangtsü asoshi asen arogo san nüker dang mepishia asüngdanger. Külemi nokdakdi, Tsüngrem sangang pai moatsür. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sanga, Teloki shilem agia, Kibuba dang tenladang ken ajanga pa tenüngsangdi. Ne ajak tenladak lir ma, ken züngdangba 190, 190. Tapa Youth Ministry Duncan Fellowship ajanga, tang mapang nung, ken tajung ka ajanga, Tsüngrem tenüng asangtsü mapang lapoktsür. Ken tetenzü tajung, aser kensü ola tajung, kongyu ola balala, aser ola tanep agi tekülemertem moatsüogo, lanurtem maneni Tsüngremi moajang. Sangru, tenyulung aser tzüyumen tang mapang agütsür. O, aküm lir nükrangdong obala, ne aküm ket indang shitikur angang ni, ne nem walu tensütir angang ni, kibong rangpen ramoka süsüsang obala, na tenem metem nangtet nangteter, ano ama lia nungi ne mapatem angur, kibong rangpen nükrangdong obala. Oba, na kü tanü dangtsü ani, ne jak nung kü tarutsü nükla angur, ne jangnep sadak sadaka lir. Ochi agi nai nangri akanger, yimti tong nung ya kübu ta ashitsü ni nema dangteter, na melira kibongtem sentsüner. Kü jakla liru angatetsang obala, maka maiti ya ajak tezüktetsang, tsüngi tsüngber tezüktetsang, onok tebok tajung kodanga metoktsüsang, maka mait tongpang ajak tezüktetsang, kibong dang jungrubo, timtem, tashidak ajak koktetsang obala. O obalatem, nenoki angani, watidak nemzü rongnung matensang, arogo yimten yimli angusang, ochi nung zep ta nangri akangsang, ainma nung ano muludaktsüsang, alima nung kodak mesüka yangartetsang, ne nembo kodaker shisatsü talubusa moajangma. Tsüngremi obalatem ajak moajang. Amen. Jala aser jabaso ajanga, temenungratsü sangru ajanga, tebutem ayongzük nung kanga dang pelar, jala aser jabaso maneni Tsüngremer wadang asoshi moajang. Tang mapang nung obalatem asoshi sarasademtsütsü Mrs. Martha ta lir, anungji yangi obalatem koinaka arua lir, nenok ajak ken nokdaka alitsü asoshi mepishir. Nenok nokdaka alidang Mrs. Martha ajanga nenok asoshi sarasademtsütsü, aser iba sülenji arogoi nenok asoshi sempet tajung renemji alir. Obalatem teti mazüngi dang alir, ano tangdang nungi mazüngba alitsü asoshi temoatsü keta inyaktettsü asoshi arogoi sempet tajung renemji alir. Anungji sarasadem temer külen nenok nokdaka dang atatsü, aser iba sempetji lema sarasadem temer külen nema arutsü, nenoki iba sempetji agizüker külen ametsü. Nenoki kodang iba sempetji agizüktir, nenoki iba sempetji agizükdang, yabo alima sempet ka dang arogoi renemtsüba, saka kodaker sempet agizüktsü asoshi, tezüngzüktepba sarasadema agizüktsü asoshi mepishir. Tebutem ajak dangi, tebu anogo salem agütsür, sarasademdi. Hallelujah. O kotak nung aliba tamaren, aser taochi temeim agi sünga aliba Oba. Onok yangi külemi longjemer, Oba Tsüngrem, na tushitsü, aser ne nem konang nüngsang ajak agütsütsü Kibuba Tsüngrem onok yangi arua lir. O Kibuba Tsüngrem, na koda tulu, temeim agi talubo sadang, aser taochi agi dang, ranglokba meimchir dakbo, tashi maitai ka dang lir sür nung. Oba Tsüngrem, nai odang tepu küma dang, metenja dang aruba, Oba onoki ne nem tetushi konang ajak agütsür. O Kibuba Tsüngrem, na koda temeshi, na koda tulu, aser na koda tamaren. Kibuba Tsüngrem, kanga dang pelaseta, ne nem maneni dang tenüngsang agütsür. Tanü anogo Kibuba Tsüngrem, kanga dang pelaseta dang, yangi ne dangi ola yoker. tebutem asoshi Kibuba Tsüngrem, iba anogo nai renemja lir. Aser tebutem nem aküm tetushi agütsütsü Kibuba Tsüngrem, onoki yangi tenzükdang, yangi arua lirtem, aser Kibuba kidang nungi manemi mesüra bangla koda masü agi marutet, kidang nungi shirnoki repranga lir, aser ne den longjema lir. O Kibuba Tsüngrem, nai parnok ajungketa dang moajang Oba Tsüngrem. Iba küm lir wadang nung jajatsüba ya temela masü. Kibuba Tsüngrem, saka tebutemi Kibuba Tsüngrem, aremzüka dang Kibuba Yisu, tatsük talem ajak ajanga senzüdang, Oba parnoki ne den longjemer noktaka lir ko Oba Tsüngrem. Anungji Oba nai parnok maneni dang ajungketang, Kibuba Tsüngrem ano tesüngmangtsü nung Oba nai tebutem yanglua lir. Aser Kibuba Tsüngrem, item tebu dak ranglokdang Oba, onoki na angur ani Oba Tsüngrem hi, koda temeim, taremzük, aser Kibuba, ano koktettsü asoshi, nai parnok nem tashi balaka agütsür, kibong madak parnoki yimsü asütsü, Oba yimsü asütsü ya temela masü ko, shinga danga meshitetba khuret jenti bener, parnoki Oba yimsü südar, kibong nung, arogo nung, aser yimten balala nung, Kibuba Tsüngrem parnok noktaka lir. Oba Tsüngrem, yimli bilema parnok kecha masütsü ko Kibuba Tsüngrem. Saka ne den mera yonga aodang, Oba parnok takoker tebuji parnok asütsü Kibuba Tsüngrem. Nai tesüngmangtsü nung parnok yangluba ya koda. O Kibuba Tsüngrem, tebutem jenti, Kibuba Yisu, tanü iba aküm lir wadang nung, Kibuba Tsüngrem noktaka lir, ano karbo Kibuba Tsüngrem, iba lima toktsür Kibuba ne den arua lir. O Kibuba Tsüngrem, parnoka bilemteter ako Kibuba Tsüngrem. Idaki kinungtsür aser jala jabasotem temulung shiranga Oba bilemteta litsü. Saka Kibuba Tsüngrem, ya temulung shirangba anogo ka masü. Kibuba Tsüngrem, nai tashi agüja lir, parnoki mapa tajung aika dang inyakogo, item to ka ken ka ta bilemtetang, Kibuba parnok temulungjang nung ani süngzük, aser tepela tulu nai agüjangma. O Kibuba Tsüngrem, teburtem ya tongtsüba menden tulutibaji, Kibuba tebu ya masü na, anungji tebu menden tulutiba nung mena lir. Koda ne tenüng asangtsü, na jungkettsü, tebutemi Kibuba ne dang pelar ani ta shiba anogo, Kibuba parnok yangi noktaka lir. O Kibuba Tsüngrem, tapa arogo nung aliba tebutem ajak, Aortem ajak, Naga nungertem ajak, aser alima nung alir tebutem ajak, O Kibuba, tanü ya parnok nem ano nai tashi tasen agüjang, tali tangatetba agüjang Kibuba Tsüngrem, aser shinga dena melemsatetba, ne tenbo lemsateptsü, lemsateptettsüsa, parnok mulungjang nung Aba Oba ta ayimtenba maneni dang alitsü Kibuba Tsüngrem. Parnok ajungketang mano, parnok dak ranglokdang, O Yisu ne temeim tali jangja angutsü ko Kibuba. Tebutem anogo ka sülen ka ta mongyonga kümshia arudang, parnok temaba, temaba jenjang nung Oba nai ajungkettsü amanger. O Kibuba tanü, tebu karbo, shiranga koda masüba, temang nung timtem bener lir. Ano Kibuba Tsüngrem, meshitetba timtem, shisa pulu khuret tulu bener lir. O Kibuba Tsüngrem, parnok takoba, mesüra bangla timtemba, aser shi nung tanela nung Kibuba, Yisu nai anepjang mano, Yisu nai parnok dak kongshiang mano Oba Tsüngrem. Aser item timtem ajanga, ne temeim tali jungka ya toka parnoki angatettsüba mapangji tang ya lir. Anungji Kibuba Tsüngrem, iba taochi Oba nai parnok nem agüjang ni ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, ano maneni dang, Kibuba tanü nungi shir, ano asüng nungi, anogo tasen ka, parnok ano tali temaba jenjang nung atutsüsa, Kibuba Tsüngrem, shisatsü nunga parnok moajang, taremzükba nunga parnok moajang, aser lenisüba balala nung parnok noktaka alidang, Kibuba Tsüngrem, shisa len sayur Oba nai agüjangma. Aser yamaji taremzük nung, takok nung, parnok kong noktaka ali, parnok kibongtem, parnok chirnurtem, parnok kinungtsürtem, Kibuba Tsüngrem tali tajungba nung parnoki aja yanga anitettsü tashi Kibuba nai agüjang ta moatsür. O Kibuba Tsüngrem, idaki Kibuba, tanü onok külemi longjemer. Kibuba Tsüngrem, ne dang onoki mepishidang, parnok rededicate asür Kibuba Tsüngrem. Aser parnok mulungjang nung, iba tangatetba bener Kibuba, tamajungji mangutsü, tamajungji mebilemtsü, saka Kibuba, tetushi nung, na mesükba nung yangluba tebutemi agi, ano tali tajungba nung, ajak nungji tenzüktettsü Kibuba nai taoji agüjang ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem maneni dang, tanü idaki shirnoksa tena lir Kibuba Yisu, aser ano kidang shirnoksa lir, Oba nai parnok tali moajang mano ta, ne matsüngdangi, ne langbangi, iba ola ya yokerago Kibuba Tsüngrem. Tali dang tangatetba nung Kibuba Tsüngrem, nai parnok anitsü, aser Kibuba taküma tashi taitba nung Kibuba inyaktsü. Aser alima nung tongpang tulu ali nung, O Kibuba Tsüngrem, kibong ajak rata matar, aser Kibuba Yisu chirnurtema rata matar, anungji Kibuba Yisu tebui o ka kazüka yokba jagi sengjemdaktsüra, anungji Kibuba Tsüngrem, iba tashi nung tebutem nai aniang ni ta, Yisu takokba tenüng nung tebutem ajak moaja, aser Kibuba Tsüngrem, tanü anogo ya, O Kibubai ni ya, na mesükba nung yanglu süra, ne tsüngsü nung anitakerji ni asütsü. Aser Kibuba Yisu, tamang nung lenirji ni asütsü, ta ternemshiba, tamang lenirba ja pa asütsü. Kibong lenirba ja pa asütsü. Arogo nung aser telok balala nung meshidak alibaji, O, yabo masü ko, yabo shidak ko ta ashir ka asütsü Kibuba, nai talidang moajang. Aser Kibuba Tsüngrem, na akümtsüba nung, ne den külemi jajaba nung, Kibuba pa nokdaktsü, Oba nai moajang ni ta, tebutem ajak moaja, Yisu takokba tenüng nung sarasademer, Oba saka ya ajak nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngrem o temeshi ketmong obala Yeremia tapu 35 tukong 18 aser 19, o jembir Dr. Asenla Waling, tamendakdak laishibaji ni asenok den yamai azünger. Saka Rekab nunger kidong dang Yeremiai ashi, temeranger telok Kibuba Israel Tsüngremi yamai ashir, nenoki nenok tebu Yonadabi melaba anga aser pa ozüng ajak benshi, aser pai parnok dang melaba ajak benshi. Anungji temeranger telok Kibuba Israel Tsüngremi yamai ashir, Rekab chir Yonadabi kü indang kü madang nokdaktsü asoshi nisung agi kodanga anünga malitsü. Tang asenok dangi Tsüngrem o jembir arutsü asenok lokti talangka dang amener asünung la arudang asenok ajak ken nokdaka tati. Asenok den tanep Tsüngrem o jembir ya, kar asoshibo tasen asütsü, karibo jangja alitsü, anungji ni la indang tatsü agi yamai lemsar, asen la Waling, la ya kar tsür lir, aser la Yongküm Fellowship nungi, aser Women Department nung la coordinator lir, la ajanga tanep Tsüngrem osang bener arua asenok ajak temoatsü angutsü. Sarasadema amentsü ayongzüker ajak mendi. Temeim menden pula, tetina akümtsüba aliba sanüker aser Khrista nung amangba purtem nenok ajak dangi Yisu Khrista salem, ni aser ozü kibongi akbener. Aser tebutem ya tanü kuinaka ingyara lir, aser jaka balala nungi tekülem nung dena lir, nenok ajak dang Happy Father's Day salem abener. Aser sentong yangluri iba anogo tajung, tulu nung kü nem Tsüngrem o abentsü asoshi maongka agütsüba atema ibaji tepelaba metetdaktsür. Sarasademdi. Onok dang tetimi maliba taküm Tsüngrem mapang tatsüka ne o, ne senti o lemsadang Tsüngrem, onok ajak dang ne shisatsü yokang aser ne temoatsü, ne tatenba onok den liang ni ta sarasademer item ajakji Kibur nai koda mulungur yamaji dang sang. Amen. Tanü ni asenok den yamai noktaker Tsüngrem o lemsatsüba ya mapang anguba ya kübu sarasadem ajanga lir. Ni tebok nung aliba mapang nung küboi, jala sunga, jabaso asunga, iba yabo Tsüngrem tenzükba nung nokdaktsütsü, nokdakdaktsütsü ta tenangzükba tanü tashi Tsüngremi maongka agütsü, pa leniba aser pa tenzükba nung noktaka lir. Tanü asenok den jembitsüba onükji temeshi ketmong obala, temeshi ketmong obala. Ketmong ta asüba ya Ao dictionary nung taka mapa tajung, mapa tajung inyakteta nüngshi yutettsüba indang asenoki iba madangji meyipzüka lir. Aser iba temeshi ketmong obala ta asüba ya, asenoki Yeremia nung ya ajidangra bangla, iba ya 35, 18, 19 dangji masü saka tetenzük nungji agi zünga arura bangla, Yonadab i par jabaso aser jalatem dang, nenoki i majemtsü, aser nenoki tsükmenatsülu mayimtsü, nenoki metsü meproktsü, aser nenok tetidang siki nung alitsü, taküm piyong, aser arishi alangtsü asoshi ta, tsürabur shia yutsüba, küm 250 tashi parnoki ibabaji akang akanga inyaka liasü. Yeremia iba mapang nung Tsüngremi ashi 18 aser 19 nungji angu aji nungbo, parnok jang aser parnok dang temesüba jemang ta shiang ta asenoki zülua angutsü. Saka parnoktemi ashirji, Yeremia ainkar dang onoki i majemtsü. Akang akanga nungnanga masü onoki i majemtsü ta asüba tebui ashiba nung angaba obedience in faith maintain asüba agi yangi asenoki angur. Wor shiang, Yeremia dang ashibaji wor shiang, kodanga iba kidong nungi, Yonadab kidong nungi aser Rekab nung aruba kidong nungi kodanga ni dang tenzüktsü anünga malitsü ta temoatsü agütsüba asenoki angur. Aser aji kechitsü temoatsüji agütsü ta asünungbo, Yihuda nunger kanga dang tanela jenjang nung kanga dang raksa adoker aliba, Tsüngremi ashiba mangar, Tsüngremi agütsüba temzüng nung menokdaker, parnok tenla ki lir, tesayur lir saka tanela jenjang kanga raksar mangai aliba mapang nung, iba Rekab kidong yagibo tebui ashiba angaba asenoki angur. Aser Jonah teba yagi intentional boundary. Ya masütsü tangarbo ajak inyaker saka asenok nenok yamai masütsü ta yutsüba. Parnoki tashi angaba aser ibaba ya parnok atema tashi angaba ya burden ka masü saka identity ayak ka ama par atema liasü aser tangar atema temoatsü liasüba asenoki angur. Tanü tebutem, ne indang temeshi ketmong kechi lir kibong nung? Ner tanurtemi, nai inyakba ketmong, nai sayubaji, na süra benshitettsüsa sayuteta lir mali. Aser tebu ka, Tanela Temeshi indang blueprint ji kechi nung, Tanela spiritual blueprint ji kechi lir tanü ner kibong nung? Tamasa, iba onok tamasa nung ya ni shinaba ya, tebutem temeshi ketmong yanglutsübaji, kotak yimli senso asoshi jenjang yanglua. Asenoki asen kidang ner jala jabaso nemji kotak senso agütsütsüba yanglujang. Philippi 3:20 nung asenoki yamanga, asenok indang sensojibo kotak nung dang lir ta ashir. Tebu kati rongsen agütsütet, education tajungtiba agütsütet, aser sen aika yutsütet, aser alima shisatsü tajungtiba pai agütsütet, saka personal salvation jibo magütsütettsü. Pa tanela kümzükbajibo pai magütsütettsü. Saka tebu ka jagi tanela kotaker yimli aser kotaker senso nung aitsübajibo pai sayutet aser pai anitet aser pai teyutettsü. Alima aji koda süsar bangla, alima dang ma, jabu jariba dang ma, aser kechi kechi tapu balala dangji ma, saka Yisu Khrista dangji yes ta sayu nungbo, asenoki kotak nai, kotak yimli jagi ner, kotak senso asütsüba ner jala jabaso yanglutettsü. Ni otsü ka bilemteter, aküm ishika ogo, Kohima nung alir family ka, parji yangi science azüngtsüba jala jagi MBBS züngner asünungji yangi arutsü. Aser college ji, higher secondary ji koba nungsa tajungba lir ta onok dangji asüngdang. Aser onoki college, higher secondary ka iba mapang nungjibo top 10 nung parnokji pungu, terok, 15, terok, tenet ta ayirji, iba ya kanga dang tajung. Saka aji Christian institution masü asü. Asunga asünungji ya, saka ya, ni yang ta onok tagi ashi. Saka tsürabur jagi ozü chirjibo Tsüngrem spiritual environment, healthy alidak dang, Tsüngrem o ashidak, pa sarasademtsü, tubar nenung sendeba agütsüba, katetba ki kidang idang yokner. Ta aser parnoki Christian institution ka shim. Aser layakinaba amaji, paji MBBS wutet aser tanü iba jalaji, August nung ya PG, gynae nung temar arutsüba lir. Aser timba ka tsüraburtemi, tanur iba jagi aotsü, jaka balakati oa azüngtsü ta asüba dangji, Tsüngremji first priority masür. Air connectivity, luxury aser comfort dangji bushir. Air connectivity lir mali, AC lir mali, Naga nunger chiyungtsü lir mali, Chinese cuisine alitsü malitsü, AC alitsü malitsü, metemer alitsü malitsü, metemer tashi talak tashiji bushia yur Tsüngrembo less important, mesüra nang completely amadokba asenoki aiben angur. Tanü asüng education bushiba mapang nung, schools nung dang education baji dang masü, saka music, sports ajak nung, tanurji ajak nungji tajung südaktsüner asünungji, artepa anir senzüba mapang nung, tubar nü dangji rest aser asünungji, tanela chiyungtsü, arukui aniarutsü, senepi aniarutsü, senepi yoktsüba do, sarasademba do iba nüja dang rest asünungji, asenoki teti compromise asüba family aika nung angur. Nai tajungtibaji values ji, mesüra nai rongsen tajungtibaji agütsütettsü saka nai tanurji Tsüngrem dangi aser kotak citizen asütsüba jagi anir aru marur. Tanabuba nung, temeshi ketmong yanglutsü atema, ne taküm jagi Aser jembi shinuba jagi, inyaksangshiba jagi, nai inyaka sayutsüba. Nai inyaka sayutsüba. Nai tanurbo Tsüngrem nem angatetdaktsüner, Tsüngrem bushidaktsüner, saka nai senepi wang, aser laishiba züngang mano, sarasademang mano, ta dang nai ashi nungbo, ashiba mapang nungji it loses power. Tashi maka akümer, saka nai inyaka sayutsüba. Asenoki Yisu Khrista tebu Yosepji ajidangra, pai tanela jenjang aser tamang nungji kanga dang serious agi. Tsüngremi, tebu Tsüngremi, pa nem alima tebu asütsü, nungloktsüji spiritual, pai kechi inyaktsüba, tanela nung inyaktsüba. Anogo 80 nung Mosa ozüngi melaba ama mejeptoktsüba anir ao. Aser pa takümi tetidang parnok Passover festival nung, pa tetidang aoda asenoki Lipok kaket nung, Lipok 2:41 nungji angur. Aser Nazareth nungi Jerusalem aotsübaji kangasa tasak, aser rongsen kanga dang ondoka sentsüba saka pai tetiba jagi tanur dang oa sayu ta ashir. Aser ibaji dang masü saka, kodang Yisu Khrista küm 12 ajung, pai iba tenla ki jagi Passover festival nungji tenaktsüba anir aru. Aser iba nungji asenoki angateter, introducing to the education of adult community. Adult community joko tain nung lendaktsüba asoshi, na activities balala nung tendaktsüba asoshi, tendaktsütsüba asoshi, pai initiate asüba angur. Aser yamaji dang sang mano ta sayuba masü, pai inyaka sayu. Aser iba nungji ano Rabbi-temi sayutetji, synagogue nung angazüktsüji ta pai outsource masü, saka pa taküm agi inyaka sayu aser ania aruba sayu. Nai Tsüngrem tsübudaktsünera, aser Tsüngrem metetdaktsüner sürabangla, nai anogoshi sarasademba. Tanur anir sarasademtsü, tanur anir tekülem daki arutsü, aser sarasadem, aser sentep jagi nai inyaka sayu nungdang tanur jagi inyaktsü. Aser Yonadabater chirtemi ni item ya meinyaktsü, aser ya ni masütsü ta asüba ama parnoki inyak shitettsü tamajung anogo nung. Aser aji dang masü, Yonadabater chirtem, aser semchi semnurtemi item ya khuret ka, tebu ya shiba ya khuret ka ta, khuret ka ta mebilem saka parnokibo tebu indang shisatsü wisdom ji respect asü, aser temeshi godly character ji impress asü ta asenoki angateter. Tasembuba nung temeshi ketmong yanglutsü asoshi, temeshi ketmong yanglutsü asoshi, alima putu yimya den sütepa teli. Aji asenoki Rom 12:21 nung asenoki angur, do not conform to the pattern of the world asübaji angur. Lanur aika tanü asüng, ner jala, ner tebutem, ner jala, ner jabaso, aser iba nungji ner kinungtsü tena lir. Social media nung asenok Christian values aser principle-i sayuba masü, aser Naga nunger sobaliba nunga mali, Aor sobaliba nunga nüktabangtabaji tai, Laishiba nunga tai ta meteter, asen jala jabasotemji tanü iba nungji ajidangra. Nenoki aikati ngua litsü, kar ayir janutemi, o, nütongtobo nisung ka tetsür ka den tangto aitangwa to ta süra. O, ibabaji shitakba tebutsüji pa janga, nibo tangarba janga, side piece, side chick ji nia ta shi. Makia jidang, makidang a imaji, lanurtem aika dang küma lir. Aser jidang masü, jabasotemi ya inyakar, na? Aserbo i ajemba bottles tem, NLTP Act Nagaland nung lir, item ajakji openly sadang, parnok indang wisdom ya matonger süng kechi sür, ibaji lir ta sür parnok ano kecha mesüdang, amshitepa asenoki angur. Ta sürbo, kinungpo mena yutsür, tetsür laji ajiper, kechi sür ajiper, tebur sangji ajiper sür bangla, shitakba tebuba yutsür, tebutsü yutsür, girlfriend-i toktsüba agi tajiba mejepteter. Teja shia shia mejashiteter ta otsü asenok chirnurtem, kinungtsürtem, jabasotemi itemji inyakba angur. Parnok aji confused. Aser mapang tatsüka lirbo itemji inyaka new normal. How aji agi accept sa adoktsü. Laishiba nung aliba do masü, asen sobaliba nung aliba do masü. Ano ajidanga, tanü lenmang nung aika, iba nungi tenzüker jemu ta shijiwa. Divider ajak tsüksamar, na? Bridge barricade ajak raksamar. Underage driving, drunk driving, asenoki aiben angashir. Nai ner chirji kechi koma anir. Nai inyaka sayura bangla, nai jema sayura bangla, aserbo nai mokoji jia sayura bangla, nai ji nüktabangta, kinungtsü temulung shiranga yutsür, jeba yutsür, jala jabaso maksü nung noktaka yutsür, nai nüktabangtara, ner jala jabaso jagi new normal ya, nüktabangta tsübaji tadang bilemtsü. Mati nungi asenok, Mati nung angur, nenoki Mati 5:27 nung angur, nenoki nüktabangta tesü ta angur, saka nükshia taji ta asübaji. Asenok aika, jabu jari boundaries, moral boundary makaba, jabu jari asayatepba, na, ya iba yabo kecha masütsür. Aika lenungi aiba nguogo, na asayatepba ajanga danga. Aser tebutem aika, toktepa dang, jeli yogo, moral values maliba agi, iba nungji fail asüba agi. Iba ya ken bilemdangdaktsür. Yona tapategi pa asütsüba mapang nung, par jala jabaso dang, yi tejem ki süki nung dang tetidang liang, aser tsükmenatsü lo teyim ta asübaji. Iba ya emotional request play ka masü. Aser par tanurtem yagi emotional play ji agütsüba masü. Na? Saka pai teti inyaka taküm nung pai inyaka sayuba agi. Aser benshiba ajanga. Teti. Repetitive sa asütsü akok. Saka pai teti shitakji inyaka. Aser tamajung nungi masü ta asüba jagi. Tanurtemi. Ni i onoki i majemer. We don't drink wine ta shitetba ama. Asen jala jabaso ya, asen sama toker, ya onoki masütsü, ya tim, ozü tsüraburi, aser onok indang Christian values yagi ya mashir ta asenoki shitettsü. Tebu tajungtem, nai kechi tanü nai ner kibong nung kechi ketmong yutsür. Ain atokba, oset raksaba, domestic violence, verbal abuse, nüktabangtaba, addiction, tai matoktsüba, ketmong yutsür. Süng, mesüra tanurtem dang, obala tanurtemi, obala tamang to bilemtettsü. Mesüra lendong tulu nung, tamakoktsü, yabo mesütettsü ta asüba mapang nunga, Tsüngrem metoktsütetba tebu. Aser tetidang sarasademba obala. Aser temeim aliba obala. Mesüra sacrifice agütsüba onok atema. Aser taoji agütba ta. Tanurtemi ni indang kotmongji kechi asütsü. Aikati bilema alitsü, nibo joko menua toker, ozü jabaso jalatem kanga dang mejungi oa toker, ta nenoki bilema alitsü, aser temenentemi ya bilemdaktsü, temenen ya bilemdaktsütsü. Saka Tsüngrem temeim nung aji menua mali. Nai tanü nungi tenzüker, apudaker sarasadema, jala jabaso atemaji sarasadem nungbo, ne tanela jenjangji pushi nungbo, ibabaji kanga temulung mali. Aser aji dang masü, nai tang sarasadem ka Tsüngrem dangi yokang. Ozü kibong tanela rongnentsü asoshi, kü taküm ne indang temeshiba nung aniang ta sarasademdi. Tsüngremi obalatem ajak moajang. Temeshi ketmong obala ta asüba onük dak ajemdaker, Tsüngrem o jembir ajanga, teratet jenti agüja ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm aser kibong maneni moajang. Asenoki yirnema benaruba sentongtem ajak tembanga aru nung, asenok telok ajaki shilem agia atentsüba, kenzüngdangba number 421. Tsüngremi obala moajang. Hymn number 421. 121. Lapokrabang asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak amentsü. Renema benaruba sentongtem ajak tebur junga tembang dakja asenok moatsü nung, tenüngsang agüja aser moaja sarasademtsü asoshi Mr. Sübongtemsü Jamir dang stage arua sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademer. Oba Tsüngrem, iba küm 2026, alima ajak nung tebutem anogo amungdang, ozü taba nunga sarasademer, sentong yangluba ama atangji nung nai takok tulu agütsü nung pelar. Ne o tulu koba onoki bener senshia alitsü, taruba küma anema lia taküm tajung nung, onok ajak longjemdaktsüang ni ta Yisu nung mepia sarasademer, saka sa item ajak nai koda mulunger, yamaji dang sangma. Amen.